chu concern kanei ho chu, keima as a president hina chu concern, lungthim a pohnatna kinei ho chu neokhat kahin sei nom in ahi. HPC hi 1960 kum vel a chun kipan ahitan, tuni chan geiya ngahmun neilou tobanga, office a kikhom joulou, hilai office ahin, hilai katol len nau, hilai kakikhop nau ti inei theilou pau hi ti, keima hin nasatah in kakhun ahi ti kasei nom in ahi. Sa a, hal le ham ta pan la a, malam la ka suna. Hita chu Isaiah bung 9 a, lungthim lauva le miten kho a loupi amu tauve, ti bangin keiho jong ngol le lhahsamna nei jeng lou, tuni chan geiya, lu le nang, u dei le, lunggel chihna le hetna kham, nangma kamu thei uva, nangma kahou thei uva, nangma nana kabol katoh hon jing chu. Phandoh a nang koi ni hon kitoh a nang thangvah nahi. Tuna kabol katoh hon jing chu nangma la jing le san thei toh jing nan. Lamkai tha hon jing chu nang lungset tah thei tu changa. Phat chu chele phat chu cha toh la ka so lo thei jing tu topi. Khosung vengsunga nangma pipu le mapu ni pen lang. Nehkhom donkhom, thilpeh le natoh le panlahna, mikim le khom tina, houbung lamkai ho a kona kithopina ho ding lang min kathangvah nahi. SPC Executive Expansion nikho in chai in an neh akipan tai. Document a po chu. Document hoi le tam lut lou na. Seiping kate. HPC secretary pa hi, kinep piam ta ngan ahi ve. Tu chunga po hi. Keiho loi Kuki Idol bol lai bahsah lou le, du thei lou le. Ai thei le von jong asan lang nang kivon diu. Ko chang lhei diuvin kineppi ve. Sapu, nanao. HPC expansion program lolhing tah in achelhah in, tuhin lamkai ho phalna jal in nehkhom lolhing tah che jing lai tah ahi. Taiva teni hi HPC chairman pa hin, president pa hin, Pu Hormang Haokip, mai Pu Letkhogin Haokip, secretary ahi. Khonei haosapi hi, video kakap to han lai tah hi. Nang ne na cha nop ne, air condition na.